قناة أبو عمران المباركي تقدم. إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما والحقنا بالصالحين. معشر أحباب، murobbi kiram, musolli báiyain, nojuwan ókkol, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allar beci beci cúkur. Allah subhanahu wa taalar meherbani añárar uore, Allah subhanahu wa taalar ehsán añárar uore, aijja ecár nomazgán jamator sáte adai gorí faijjí de. Allah subhanahu wa taala añára bekkúnottú kobul gorí louk. Amin ya rabbal alamin. Aró endilla Allah subhanahu wa taalar meherbani añárar uore, nomazor baade Allar góror maze boiyóre Allar adde Rosulor hotá fúnibolla buli toufik diye de. Allahu akbar. Iín hodún dhoóñr dhoóñr neemot Allah subhanahu wa taala bondare de. Baaz maincé neemot hoiyóre feñçailo, neemot buli hoiyóre buzíyore iínor dam de, kimot de. Baaz maincé endilla neemot faiyóre Allar hañsé cúkur nogoré. Cúkur mani hondilla, yani fiddiyóre zargói, ham horos nái baadiyó. Ze tarattí duandari asé, ítara mojbur, boi nofarer, za forer rizikolla buli. Lekin baaz maincótti fursa asé boibolla buli. E neemotor kodor ítarar bútore nái. Kodor buli táito, ítara aijja uçíyore nozaito goi, boiyóre kessú duniyabi ahérotor faida hásil goitto. Te mukaddimar maze hono aijja lamba goríbolla buli saidde no, bekkúne hoi fari, hon mac fua hótom ói zargói, ar mac honnán niki dhake aiyér. Bekkúne zani de Cabanor mac furaibar hañsé hañsé aiccé, Romzanor mac dhake aigiyé goi. Aijja Romzan hódiba bekkúnor gorba, aijja gorba íbare hon cókolor maze añára istikbal goríyum. Manúic ókkol bout dhilla kisim asé, Romzan íbare istikbal goré de. Hoto dhilla cis loiyóre istikbal goré. Lekin sóiyi torika honnán añára aijja Romzanore istikbal goríbolla? Te onora boiccó, alhamdulillah, Allah onorare toufik diye, toi kessú Romzanor babote mudarasa goríbolla buli onorar muúntu aiccí. Aijja hodún Romzanor fodilot boyan óibo, zibá niki istikbal Romodan, imkin añára gottí hodún báiyain de, zaga yíanor maze hoóiyoré giyé goi, hóbor aiccé, lekin aññí aijja istikbalor babote hoiyúm de no, hodún fodilot ar ruza hoóde yíanoré añára kiyólla buli eén ador gorí, kiyólla buli fosón gorí. Hámaká Romzanor bútore kessú cis asé, moónga cis asé, ar niki Allah fosón goré de cis ókkol asé, endilla jonnotot loi za de cis ókkol asé, yíanor duara hár insane, hássatan musolman, ítara Romzanoré bicí ador muhábbot goré. Te onorár muúntu kessú túra goríyoré uán hoibólla buli sair, Romzanoré añára endilla fosón kiyólla gorí? Añárar agottí ziín niki sahaba keram ókkol, sahaba keramor agottí Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam, tañí Allattí magitó Romzan ibá keéngorí lot faibo? Ya Allah, Rojobor mac adde Cabanor mac lot faiyí, ya Allah, Romzanor mac lot faibolla buli añáráre toufik do. Endilla Allattí hámica magitó. Sahaba keram ókkol hondilla heros accíl Romzan ibálla buli, 6 mac bóle dua magitó de Romzan lot faibolla. Allahu Akbar. 6 mac Romzan lot faibolla Allattí dua magitó, Romzan lot faiyóre ar 6 mac magitó de Allah subhanahu wa taala ze ruzagín raikké ítara, ze nuwazgín foijjé, ze duagín maiggé, ze Kurangín tilawot goijjé, ín Allah kobul gorí loibolla 6 mac dua magitó. La ilaha illallah. Baáz sahaba ókkole endilla acá goittó de, tamanna goittó de, bosór guñça Romzan óito buli añára bicí kúci óitam. Idan baáz maincé Romzan ailé kúci ó, kúci hodhilla asé. Hodún manúic kúci ó de, Romzan ailé tijaratolla buli, bica kina bicí gorí faribó de, endilla aijja raite din no gúnzaiyóre thiañ golaibó de, yíanor kúci hodún asé. Añárar fuaindottí Romzan ailé íba eddhílla kúci, aijja raitbór rasta rasta berai faribó de, rasta rasta tomacá gorí faribó de, yíanor kúci. Aijja nuwasor fikir, ruzar fikir, duar fikir, iín ítarar demakor bútore nái. Ítara uáno kúci, dinbór gúm zaibó, endilla fet bóre hána háibó, raitbór endilla thótho kumfani maribó, ikká zaibó, ikká zaibó, endilla furfera loi, endilla suni loiyóre, endilla dóri loiyóre, iín loi kúci, ilém fuañittó fan. Ar hodún manúic, zetará niki Romzan ailé kúci bec óibo, kiyólla buli? Ítara óiye de Allahwala ókkol, Romzan aiccé, Allaré bec gorí ebadot goríbo de, bec goríyore nuwás foribó de, bec gorí Kuran tilawot goríbo de, endilla sodaka wagaira goríbo de, endilla bála ham ókkol tuwai tuwaiyóre goríbo de, Allaré bec razi goríbo. Allar rahmot hodé yián ítarar uore nazil óibolla, Allah ítarar uore keéngorí razi óibo, Allah ítararé keéngorí jonnot bokcíc goríbo. Endilla hodún kisím asé. Allah subhanahu wa taala añáráre ó kisímor bútottí banok, zetará niki Romzan lot faiyóre kúci óiye de, Allaré bec dhaka faribó de, Allaré bec razi gorí faribó de. Allah subhanahu wa taala mac ibár mazé jonnotor dorza kúlai dibo, jahannamor dorza bon goríbo, ei jonnot yíanor mazé gólibolla buli heros goríbo. Etolla buli bout kisímma manúic Romzanor mazé asé. Aró kisím asé de, raitbór ítara wokto fala dibo bekaror mazé, lakin dinbór ítara gúm zaibo, ruzayó dóribo, lakin nuwás dua ítarar bútore nái. Bicí foillé fojoror yían foribó de, zuhuror nuwás horé, asóror nuwás horé, moror agottí uçíyore honó bote forí dile forí der, forí nodile istari loiyóre dua dil lagaiyé, istari gán goríyore íbattí rait hodé íba din ói giyói. Hál endilla yó ruza asé né? Hál endilla ruza ín Allar hañsé kobul óibo né? Ruza age nazil óiye né? Ruza age foroz óiye né naki nomaz foroz óiye? Bekkúne zani de. Allar uttí shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammad rasulullah, Foóila kelima. Yar baade dusára lombor mazé Allah foroz goijjé dé nomaz hoó de yián. Aijja nomaz noforíle ruza ín Allar ére keéngorí kobul óibo? Zeén niki Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam foóila sual koboror mazé óibo, foóila sual kiyamotor moidanor mazé óibo, nomaz foijjós né noforós? Nomaz foijjós dé óile ruzar sual aibó dé, hójor sual aibó dé, zakator sual aibó dé. Nomaz noforós dé óile ruzar sual ó noaibó, hójor sual ó noaibó, endilla zakator sual ó noaibó. Izan nomaz foóilar asas, nomaz loiyóre tuñí aijja muamala goródde óile, nomaz loiyóre tuáñr zindigi goródde óile, nomaz yián loiyóre ehtimam goijjó de óile, tuáñr ebadot ziín nomazor baade aibó, iín Allar hañsé kobul óibo de. Etolla buli baáz maincóre Romzan cúrur mazé mosídot deká za, aijja 10wa 15wa ruza fán. Onorá kéyal gorí saiyó, foóila din fozoror nomazot manúic nuáre mosídor mazé, uore óite, nise óite, mazé óite bóri zagói. Ek din, dui din, tin din, 10 din, yar baade asté asté manúic homi zagói. Manúic homi zagói, endilla zuhuror nomazot sailé manúic homi zargói, asóror nomazot sailé manúic homi zargói. Manúic iín horé giyé dé, soforot giyé goi dé, larait giyé dé, la, rait bór endilla, yáni ki bisa kina loi wokto guzoijjé, yáni ki beraiyóre guzoijjé, kintu dinor mazé nomaz foribólla tam nofar, uçí nofarér, cótane ítarare gumor mazé rakí diyé, sibi dóri, yar baade ítara mosídor mazé ai nofarér. Onorá hotá yián oñl goijjó, endilla dekíba Romzan cúru ói baade 10wa 15wa fán manúic deká za de, yar baade asté asté bicí manúic ókkol mosídottú homi zagói. Tar hotá óiye de, لماذا نحب رمضان؟ Romzan hoó de yíanoré añára endilla fosón kiyólla gorí, ador kiyólla gorí, kiyólla buli hodún sabab onorár muúntu zikir goríyum, yíanolla buli añárár kolóbolla Romzan hoó de yían bicí fosón. Zedún niki mocrikor mazé adde mogoribor mazé musolman asé, bekkúne hoó de Romzan yián lot faibolla dua goré. Endilla Romzan yiánoré bicí fosón goré, ador goré, zedún manúic asé bekkún. Kiyólla hoói faróne? إننا نحب رمضان لأنه شهر اختصه الله بفرض الصيام. Hoó de añára Romzan bicí ador gorí de, fosón gorí de, mac íbaré Allah subhanahu wa taala kúsusiyot goijjé de ruza rakíbolla. Ruza yían añárar uore Allah subhanahu wa taala foroz goijjé, kiyólla buli yían ekkán rukun, fañs rukunor bútotti. Allah subhanahu wa taala Romzan mac íbar mazé Kuran nazil goijjé. Zeén niki Allahu Rabbul Alamine Kuranor mazé formar, شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. Hoó de Romzan Córifor mazé Allah subhanahu wa taala Kuran ibá nazil goijjé. نحب رمضان ونعظمه. Romzan ibáre hoó de añára fosón goríyum, ar ibáre endilla tazim goríyum, ar ibá dháke aiccé de óile añára bicí kúci óiyum. Kiyólla? Añárar huzur Mustafa sallallahu alaihi wasallam Romzan dháke aile, Romzan aiccé de óile bicí kúci óito. Endilla sáhaba kiram ókkolóre bicarot goittó, endilla sáhaba kiram ókkolóre fodilot ókkol zikir goittó, boyan goittó, hattá niki aró ítarar bútore muhábbot hoóde yián, ador hoóde yián Romzanolla buli bec óibolla. Índila aró Romzan lot faile bec kúci óibolla. Índila Romzanor mac íba Allar taator mazé háçaibolla. Bec goríyore ebadot goríbolla. Rosul sallallahu alaihi wasallame ki hoitó de Romzan aile, "أتاكم رمضان شهر مبارك." Hoóde Romzan hoóde íba aiccé, índila mac, borkotor mac. "فرض الله عليكم صيامه." Allah foroz goijjé tuáñrar uore mac íbar mazé ruza rakíbolla. "تفتح فيه أبواب الجنة." Hoóde jonnotor dorza zedún asé, ín bekkúlun Allar ottí kúlaire, kúla raké. "وتغلق فيه أبواب الجحيم." Zetuwán niki jahannamor dorza asé, bekkúlun bon gorí fela. Ín óilde fodilot. "وتغل فيه مردة الشياطين." Índila cótanor ziín sóddar ókkol asé, ar cótanor bútore bor cótan ókkol asé, hóraf hóraf, íinoré bóle siyol loiyóre bañdíyere. Tugal mani índila goddonar mazé zibá niki siyol no, luwár fizara diyóre bon goríyore, yíaye hoóde índila cótanoré hoóde bañdíyere. Baz riwayetor mazé aiccé de, "وسلسلة الشياطين", siyol loiyóre morai morai cótanoré bañdíyere. Kiyólla buli bañdíyere de, hoóde ende macor mazé cótane zedún maincóre burai gorí fare, dúka di fare, zedún bazi gorí fare, Romzanor mazé hoóde gorí no fare fán. Romzanor mazé gorí no fare fán, Allar ottí íbar goddana óite, índila íbar gaa óite, siyol loiyóre hoóde bañdíyere. Aró honnín, ziín niki ebbe hóraf cótan asé, ítarare. "لله فيه خير، لله فيه ليلة خير من ألف شهر." Aró bicarot goittó de sahaba ókkolore, hoóde Allar ottí mac íbar mazé ekkán rait, ziyán niki 1000 macottún aró behétori bála, índila rait ekkán Allar ottí raikké. Hon macor mazé? Romzan macor mazé. Allahu Akbar. Ulama kiram ókkole 1000 mac yíanoré hísab goijjé de, hoóde 83 bosór aró hom mac. Maána tu tuñí ek rait íbar mazé Allaré razi gorí faijjó de óile, ebadotor mazé rait íba háçai faijjó de óile, 83 bosór ebadot goijjó de yíanottún aró behétori bála. Allahu Akbar. Baz maincé 80 bosórottú loon no fa. 60or mazé, 70or mazé, 50or mazé mori zagói. Lakin tuñí Lailatul Kodor hoóde íba lot faiyó de óile, 83 bosóror ebadotor sówab, Allahu Akbar, tuñí rait íbar mazé faiba. Ízan rait íballa buli zeéngorí fare éngoríyore, heros goríyore boói tákon, heros goron, rait íba lot faibolla buli. Ar uggwá riwayetor mazé Allar nobiye hoódde, "إذا كان أول ليلة من شهر رمضان صفدت الشياطين ومردة الجن." Hoóde foóila din Romzan macor mazé Allar ottí ze cótan asé ítararé hoóde bañdíyere, yar baade ziín niki jin, marada maáni bicí hóraf gin, íinoré hoóde índila bon gorí raké. "وغلقت أبواب النار", índila jahannamor dorza Allar ottí bon gorí fela. "فلم يفتح منها باب", honó ekkán dorza edde kúla no raké. Zetuwán dorza asé, ulama kirame zikir gorér, índila Kuranor mazé, hádisor mazé aiccé, jonnotor mazé añccuwán dorza, jahannamor mazé háñttan dorza, bekkúlun bon gorí félaibo, jonnotor añccuwán dorza bekkúlun kúla rakíbo. "وفتحت أبواب الجنة", índila jonnotor dorza mela, kúla, "فلم يغلق منها باب", ekkán edde hoóde bon no goríbo jonnotor dorza. Jahannamor dorza bekkúlun bon gorí félaibo, ekkán uddá no kúloibó. Allahu Akbar. Allar hottór rahmot, onora kéyal gorí só. Yar baade aró awaz dibou de, وينادي مناد. Endilla awaz aibó de ken, يا باغي الخير أقبل, ó bála goróya ókkol, muúmikká aiyó tuáñra. Yáni zaf do, bálai goró. ويا باغي الشر, ó burai goródde ítara, أقصر, ar no gorís. Eddurór mazé nizam mar, eddurór mazé hótom gor. Burai hoóde yían no goijjó. Ó bálai goróya ókkol, muúmikká aiyó, yáni bec bála mac ibár mazé goró. ولله عتقاء من النار وذلك في كل ليلة. Endilla aró Allah subhanahu wa taala fottí raitor mazé Allar hodún bonda ókkol oinottú azad goré. Fottí din raitta. Onora witiror mazé mago de no, اللهم أعتق رقابنا من النار. Ya Allah, añárar goddana, yáni añárar jisim, añárar gaa jahannamottí fana do, jahannamottí baso. Allattí magodde tuñí. Allarottí fottí din raitta hodún bonda ókkolore oinottí bóle azad goré. Añára yó endilla fottí din Allattí magiyum de, nizor nofsore Allaye oinottí azad goríbolla, endilla maa bafore, endilla egana guccíre, endilla nana nani, dada dadi, bái bonan bekkúlunore, yar baade musolman bái aindólla. Allarottí fottí din azad goré, yar baade bóle ahéri rait, zibá 29 óibo, binna it óibo, hé din raitta azad goríbo de, fottí din raitta 30 din fán zedún azad goijjé, edún ek raitor mazé azad goríbo. Allahu Akbar. Onora kéyal goró, fottí raitor mazé 1 miliyon manúic azad goijjé de óile, zehón niki Romzanor mac furaibo, ahéri raitor mazé 30 miliyon Allarottí azad goríbo de, uggúa rait íbar mazé. La ilaha illallah. Etolla bóli Romzanor mazé zeén gorí fare eén goríyore Allare dóri tákon, Allare razi gorón, Allar rahmot yián keéngorí lot faiyum, Allah keéngorí añárar uore razi óibo, Allah keéngorí añárare jonnot bokcíc goríbo. Oinottí ze bondaware Allaye azad goijjé, bonda íbaye buwái diyé, íba jonnot, íye jonnot, jahannamot no dodde manúic íbare hoóre dibo de jonnotor mazé. Zibáre jonnotot no dibo, íbare hoóre dibo de jahannamot. Kiyólla kiyamotor moidanor mazé hísab kitab óibo de ere, suwab adde guná, jonnot adde zuzuk. Ya suwab, ya guná, ya jonnot, ya zuzuk. Ere en no hoibo de, itar uggúa mariyóre bodola lo. Ite suk hana gorí fela, tui uggúa suk hana gorí fela. Ín nái. Gail diye, itare yó gail de, íba nái. Gail diye niki, í tuáñr suwab loiyóre ubáre dibo de. Maijjó niki, íbar suwab loi ibáre dibo de. Toi suwab adde guná, jonnot adde zuzuk. Ei diniyan ciz ahérator mazé faiyum de. Te bekkúlune acá gorí de Allah subhanahu wa taala añárare rahmot gorí jonnot gán milaibolla, bokcíc goríbolla. نحب رمضان, Romzan yiánore añára fosón gorí, ador gorí, kiyólla? لأنه شهر مبارك. Hóde borkoitta mac íba, zeén Rosul sallallahu alaihi wasallame sifa diyé Romzan macore, أنه شهر مبارك. Romzan mac hóde íba borkotor mac. يبارك الله فيه للصائمين. Allaye hóde borkot de uitaralla, ze tará ruza raikké itaralla buli. في أوقاتهم, itarar woktor mazé borkot de. Woktore borkot de. وأعمارهم, itarar bocor mazé borkot. وأعمالهم, itarar amol namor mazé borkot de. Rosul sallallahu alaihi wasallame formadde, أتاكم رمضان شهر بركة. Hóde Romzan aiccé, ze mac borkotor mac. يغشاكم الله فيه فينزل الرحمة. Allah subhanahu wa taala rahmot hóde mac íbar mazé nazil goré. ويحط الخطايا, ze guná ókkol onora goijjó, íin Allah maf goré. Mac ibár mazé, ينظر الله إلى تنافسكم فيه. Allah subhanahu wa taala tuáñrar uzu saá, tuáñrar ikká nozora de, hone hár loiyóre zibbat dórer, hone bec ebadot gorér, hone bec Allaré razi gorér, bec amol hone gorér, Allah subhanahu wa taala bóle saá. Aijja tuñí fañs ottó nuwaz jomator sáte foijjó de óile, tuñí aiccó de azan baade, ar hodún aiyé de azanor agottí. Ar hodún aiyé de yátti agottí, tuñí ek siyara foijjó de óile, ar zone hoó de añí di siyara foriyum. Tuñí ek hótom goijjó de óile, ar zone hoó de añí di hótom. Ar zone hoó de añí tin hótom. Idan munafasa. Ekzonoré ar zone keéngorí mac ibár mazé fálaibo, ebadot loiyóre bec goríbo. Toi baade endilla Allah subhanahu wa taala firista loi borai goré, añár bonda hodún duniyar uore ki gorér onora soó, haré hodún firista ókkolore hoó de, فأروا الله من أنفسكم خيرا. Idan tuáñra Allaré nizor nofsottí bálaigan dekó. Allaré bálaigan dekó, Romzanor mazé bec goríyore ebadot goró, Allaré razi goró. فإن الشقي من حرم فيه رحمة الله. Caki hoó de honna, zibá hóraf, íbaye hoó de Allar rahmotottí mahrum ói giyé goi de. Caki, said. Said mani zibá gom óibo, kúcit táibo. Ar uggúa asé de yíanor uldha, zibá niki burai, hóraf, íte hoó de Allar rahmotottí mahrum ói zaibo goi. Etolla Romzanor mazé aijja añára burai koumor bútotti noóibolla, burai bondar bútotti noóibolla, bálair bondar bútotti óibolla buli yián heros goríyum, hattá niki Allar rahmotottí mahrum noóifan. نحب رمضان, Romzan yiánore añára bicí ador gorí, لأن الله يسر لنا فيه فعل الطاعات. Allaye añáráre mac ibár mazé ebadot goríbolla, taat goríbolla bicí sohulot gorí diyé, taisir gorí diyé. Keén? Hoó de añárar ducmon zibá Iblis asé, íbaré bon gorí raikké. Íbaré hoó de siyol loiyóre bañdí raikké. Íbaye aijja añáráre dur burai gorí nofarér, burair mazé loizai nofarér, bekkúlune ruza dórer. Endilla Kuran forer, onorá saiyó sai, hátta hóraf manúic ende macót táileyó Romzanor mazé hondilla cída ói zagói, Romzanor mazé nekkar ói zagói, Romzanor mazé bála ói zagói. Nuwas nofoilleyó Romzanor mazé manúic íba moósit eri node. Endilla Kuran tilawot goré, endilla sodaka wagaira goré, endilla umra ane, endilla Lailatul Kodor lot faibolla heros goré. Idan ende macor mazé cótane insanore bout dhilla gorí fare, Romzanor mazé gorí nofare. Etolla buli añára kúci óiyum de honnanolla, Allaye añáráre ebadot goríbolla sahal gorí diyé de, taisir gorí diyé de, yíanolla buli. Endilla Romzan yíanore añára fosón gorí de kiyólla, jonnotor dorza ziín asé, iín bekkúlun kúla raikké de. Etolla buli Romzan ibáre añára bicí muhábbot goríyum, ador goríyum. Aró endilla jonnotor mazé Allah subhanahu wa taala jonnotoré bóle házaiyóre raké. Hontarálla? Zetará ruza dóijje ítaralla buli. يزين الله جنة. Jonnot horíyan cúndor, lekin aró Romzan macor mazé aró cúndor goríyore raké. Zeén niki yá uggúa duniyabi misal, añárar gór sáf sutura, lekin bou aner dóile kiyólla, hondilla házai falla, hondilla bazi ókkol gorí falla, hodún duniyabi cisólla uggúa bou aní de yíanolla. Lekin Allar ottí hoó de Romzanor mazé jonnotoré hoó de házaiyóre, hotó cúndor goríyore mumin ókkolla toiyar goríyore raké bóle. Endilla jonnotor mazé dorza ekkán raikké, ziyán niki Babur Rayyan. Nam diyé de Babur Rayyan, لا يدخل منه إلا الصائمون. Honikka góli nofaribó bóle dorza yíanottí, illa zetará ruza raikké, ruza dóijje, ítara góli faribó de. Ruza no raké de ítara aile, ítaralla buli dorza yián bon. Góli no faribó, yiáno Allar neemot, Allar fodol, innu ruza rakéyalla hás ekkán dorza, Babur Rayyan, la yadkhulu minha illa saimun, ruza rakéya baade ar honikka góli no faribó. Endilla Romzan yiánore añára fosón gorí de, kiyólla buli Allah subhanahu wa taala bonda ókkolore onottí azad goríbo hoiyé. Onottí azad gorédde óile yián añárar umniyot, Allaye añárare onottí azad gorí jonnot bokcíc goríbolla. Yiánolla buli añára Romzanore fosón gorí. نحب رمضان لأن الله يحقق لنا أمانينا. Añárar umniyot Allah fura goríbo de Romzanor mazé. النجاة من النار. Onottí Allah basaibó de Romzanor mazé. Etolla Allaye hoódde Kuranot, فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Ze hoóde oinottí basi faijjé, zuzukottí basi faijjé, jonnotor mazé góille, ítare hoóde faiz. Íte ziti faijjé de. Ar añára bol kélar mazé zitir, hárahári didde zitir, bisa kinar mazé zitir, duniyar ham bekkúnot zitir. Osol zit honnán, ziyán niki jahannamottí basi jonnotor mazé góli faijjé de óile, yíanore hoóde zitte de íba. Idan Romzanore añára kiyólla fosón gorí? نحب رمضان لأن الله تعالى يضاعف لنا فيه الحسنات. Hoóde Romzan ador gorí de, Allaye hoóde suwab, hasanat bec goríyore dibo. ويعطينا على صيامنا أجرا بغير حساب. Endilla Allaye ruza raikké de yíanor mazé endilla ajor dibo de hísab sára. Hatta añárar huzur Mustafa sallallahu alaihi wasallam tañí edde hoói no fare de hodún ajor Allaye ruzar mazé dibo de. Ruza raikkó de yíanor mazé. Kiyólla Allaye wada goijjé añárare. Ki hoór hade Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé, إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Ze tará hoóde sobor goijjé, ítarare Allaye endilla ajor dibo de hísab sára. Allahu Akbar. Ín hondilla de honikkaye hoói no fare. Yíanolla buli añára Romzanore bicí ador gorí, fosón gorí. Aró endilla Allaye hádisor mazé formadde ken, ويقول صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه. Rosulullaye hádis riwayat gorér, Allaye formadde. Hádis íba zibá hádis kudusi buli hoó, كل عمل ابن آدم له. Hoóde Ibne Adam insane ze kussú goríbo, ín bekkún íballa buli. الحسنة بعشر أمثالها. Ekkán neki goríbo, Allar ottí 10cán dibo. Ekkán suwab goille, 10cán suwab dibo. إلى 700 ضعف, ilen 700, endilla dhebol dhebol. إلا الصوم, Allaye hoódde, illa hoóde ruza. فإنه لي, añálla buli, وأنا أجزي به, añí nize baze kúde íbare diyum de. Halakin nuwas ó Allalla, hój ó Allalla, ruza yó Allalla, zakat ó Allalla, sadaka yó Allalla, bekkún Allalla. Toóu baade yó Allaye hoódde, إلا الصوم, tocríf, Allar ikká idafot gorón ruzare. Yar baade hoódde Allaye, illa ruza hoóde añálla, añí nize baze kúde ítare diyum. Hottór de, hodún de, honikkaye hoói no fare. Kiyólla? Hoóde يدع طعامه وشهوته من أجلي. Íbaye hoóde hána fina molla buli cúru diyé, íbar cáhwot molla buli cúru diyé, etolla añí nize baze íbare diyum. Boulla no miledde ruza raikké de yíanolla. Idan Allalla buli no cáhwot. Boulla milon halal, háfiya gorón halal, toóu baade íbaye Allalla buli e háfiya cúru diyé. Ízan cúri diyé dé Allalla, Allaye hoódde añí nize bade íbare zettóran, hottóran de, hottór de, honíkka hoi no fare. Édun suwab Allah subhanahu wa taala Romzanolla buli dibo. Endilla نحب رمضان لأن الله تعالى بفضله فتح لنا فيه أبواب مغفرة الذنوب. Hoóde Romzan yíanoré añára ador gorí ende kiyólla, endilla hoóde zedún niki gunár mogfirotor hoóde dorza asé, bekkúlun kúla goijjé. Kúla gorí diyé, yáni zedún guná goijjé, bekkúlun Allah subhanahu wa taala Romzan macór mazé mogfirot goré. Toba goijjó tuñí, háñsa toba dilottí Allah subhanahu wa taala tuáñr toba kobul goríbo, tuáñr guná bekkúlun maf gorí dibo, hássatan Romzan macór mazé. Endilla Rosul sallallahu alaihi wasallam hádisor mazé formadde, أنه من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Rosulullaye hoódde, ze hoóde Romzanor mazé ruza dóijje imanor sáte, Allar uore iman aní, واحتساب, yáni endilla Allattú ajor faibo de, e niyot loiyóre, imanor niyot loiyóre ruza raikké de óile, íbar zedún agor guná asé, bekkúlun Allah maf gorí dibo. Allahu akbar. Bossorot imanor sáte adde, eklasor sáte. Yáni ajor Allattú loibolla, yían Allaye tuáñr uore foroz goijjé de, endilla dilor mazé iman aníyore. ومن قام ليلة القدر. Ze hoóde endilla Lailatul Kodoror din uiththé imanor sáte, ar ajor Allattú faibo de yíanor niyot loiyóre, yíaye hoóde íbar guná zedún agor guná asé, bekkúlun maf gorí dibo. Endilla tarawihor numazor babote Rosulullaye formadde, من قام رمضان إيمانا واحتسابا, ze hoóde tarawihor numaz foijjé imanor sáte, ar endilla ajor Allattú faibo de yíanor niyot loi, íbar zedún agor guná asé, bekkúlun maf gorí dibo. Allahu akbar. Hottúttor fodilot onora héyal gorí só. Aijja ruza rakíle agor guná bekkúlun maf. Endilla tarawihor numaz foille agor guná bekkúlun maf. Lailatul Kodoror din ekkán rait yíanor mazé ebadotor mazé hárai faijjó de óile imanor sáte, ehtisabor sáte tuáñr guná bekkúlun maf. Allahu akbar. Endilla Rosulullaye hoódde, ورمضان إلى رمضان يكفران ما بينهما من الذنوب. Endilla uggwá Romzan loi ar uggwá Romzan loi dormiyanor mazé zedún guná goijjó, ín bekkúlun bóle Allah maf gorí dibo. Yáni gelde bosóror ruza lot faiyí añára, e bosóror ruza lot faiyí, e mazé kussú burai arai no gorí, hórafi no gorí, ín bekkúlun Allah subhanahu wa taala maf gorí dibo, corot kobira gunáttú basi táa foribo. Yáni sogira guná zedún goijjí, ín bekkúlun Allah subhanahu wa taala maf gorí dibo. ويغفر الله للصائمين في آخر ليلة من رمضان. Endilla Allah subhanahu wa taala ruza rakólla buli magfirot goríbo, ahéri rait zibá Romzanottú furaibo. Yáni ahér laila, íbar mazé hoóde bekkúlunor guná Allah subhanahu wa taala maf goríbo, corot ze tará ruza dóijje ítarar. Endilla, ويجعل الملائكة الذين هم عباد مكرمون, aró ze firista ókkol Allah subhanahu wa taala foida goijjé, izzot karamot loiyóre, kiyólla, لا يعصون الله ما أمرهم, hoóde ítara Allar naformani no goré, Allaye ziyán hoó yían goré de. Etolla firista ókkol mukarram Allar ere. Ítarar يستغفرون للصائمين حتى يفطروا. E firista íne bóle ruza raikké de ítaralla buli istigfar gorát táibo. وهم إنما يستغفرون بأمر من الله تعالى. Ítara istigfar goríbo de edde Allar othar loi, Allar amor loi. Yáni añára tuñí ruza dóijji, firistaye añáralla dua goríbo, añáralla istigfar goríbo. Firistare hone hoiyé? Allaye hoiyé de istigfar goríbolla. La ilaha illallah. Yiáno boro fodilotor bútotti. Etolla buli bekkúne Allar rahmot yián lot faibolla, endilla firistaye dua goríbolla, ruzagín imanor sáte dórim. Ruzagín imanor sáte dóribolla bekkúne bála niyot goró. Allah subhanahu wa taala endilla toufik de fán, endilla hedayot de fán, endilla cókti de fán. Kiyólla baáz manúic ruzar raitor din biyaram moza goi, ruza rakí no fare. Baáz manúic ruzar din binna ruza óibo, raitta Allar utti bare duniyattú loi zaigói. Moot goijjé, Romzan lot no fa. Har kualor mazé honnán asé, honikka hoi no fare. Etolla buli Allattú dilottú magon Romzan lot faibolla, cúndor gorí ebadot goríbolla, ruzagín dóribolla. إذن نحب رمضان لأن الله جعل لنا فيه ليلة القدر. Hóde Romzan yiánoré añára fosón goríyum, ador goríyum, kiyólla buli Allaye Romzan íbar bútore endilla ekkán rait raikké de ziyán Lailatul Qodor buli hoó. Yián hóde خير من عبادة 1000 شهر. Hóde rait íba ebadot endilla bála de, 1000 raitottún aró bála rait íbar mazé ebadot gorón. Allahu Akbar. Idan rait íba keéngorí lot faiyum, yiánolla buli añára kucíc goríyum. نحب رمضان لأنه شهر إجابة الدعاء. Romzan íbaré añára ador gorí de, fosón gorí de, kiyólla Allaye mac íbar mazé dua kobul goré. Ze dinor mazé dua kobul goré, din íbaré fosón goríyum. Ze wokto uore Allaye dua kobul goré, wokto íbaré fosón goríyum, ador goríyum. Yá yó mac íbar mazé Allaye dua kobul goré de óile, mac íbaré añára bicí fosón goríyum. Ze duagín magiyum ruza dóri, Allah subhanahu wa taala kobul goríbo. Aró endilla Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé zikir gorér, وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Hóde bondaye fusár lodde óile, hóde añí bicí dhake bonda loiyóre, Allaye hoódde, ya Muhammad, tuáñre fusár lodde óile, Allah hóde bonda loiyóre bicí dhake buli hoiyó. فإني قريب, tuñí ziyán hoibá, yián Allah subhanahu wa taala fúnibo. Ziyán magibá, Allah subhanahu wa taala yián kobul goríbo. فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Allah juab dibo, tuñí ziyán sual goríba, ziyán magibá, yián honódin Allah firai no dibo. Aró endilla hásaten iftari muúntu loiyóre mooror agottí át tuliyóre dua magon. Ziín maga forer ín, e tunor mazé magodde óile, yián umo óde dua kobul goré de wokto. Añára mooror agottí bazaror mazé dua di gorar mazé bout dhila bazi ókkol gorír, ere uzu ganor de no banai. La, tuñí 10-20 minit agottí loti uzu banaiyóre, sufurar muúntu boiyóre iftari fuaindor maye ekkán ekkán anibo. Lekin tuñí boi Allattí mago. Aijja nizolla, fuzzíaindolla, mal doulotolla, umorolla, Allah jonnot nosib formaibolla, bekkúnun fottí din mooror agottí endilla sufurar mazé boiyóre dua mago. Endilla دعوة لا ترد. Allah honódin firai no dibo bóle, ziyán magibá, endilla Allah subhanahu wa taala dua kobul goré. نحب رمضان لأننا نتقرب فيه إلى الله بعبادة الصيام. Romzan yiánoré hóde añára fosón gorí de, ador gorí de kiyólla, Allar loiyóre tokorrub óiyum de, ki loiyóre? Ruza rakí. Taqarrub óiba de. Kiyólla? Ruza íbaye tuáñlla buli kiyamotor din cófaris goríbo Allaré re. Allahu Akbar. Kurane cófaris goríbo, ruzaye hoóde cófaris goríbo. Yáni tuáñlla buli Kuran ar de ruzaye wasta goríbo Allaré re. Yián hone hoór? Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam hadisor mazé formadde, "الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة." Hoóde Romzane, ruzaye, Kurane hoóde cafaa goríbo bondalla yaumal qiyama. يقول الصيام, ruzaye hoibó de bóle Allaré, "أي ربي منعته الطعام والشهوات بالنهار." Ruzaye Allaré, tui ruzaré zuban dibo, tuáñre zeén zuban diye. Ruzaye hoibó de Allaré, "Ya Allah, tuñí hoóde háfi ibáre mana goijjó, cáhwat mana goijjó dinor mazé." Íbaye hoóde mana mainné, "فشفعني فيه." Hoóde tuñí añí cafaa gorír manúic ibálla, ya Allah, tuñí cafaa kobul goró. Tuáñlla buli ruzaye cafaa goríbo de Allar dorbaror mazé. ويقول القرآن, Kurane hoibó de ya, Kuranottú zuban, Kurane hoibó de, "منعته النوم بالليل." Hoóde gúm zaibolla mana gorí diyó, yáni íbaye raitbór no gúm zai Kuran tilawot goijjé. "فشفعني فيه." Ya Allah, ibálla buli bonda ibálla cófaris gorír. فيشفعان. Yar baade Kurane yó, ruzaye yó ítaralla buli cófaris goríbo. Allahu Akbar. Aijja keéngorí añára Romzanor mazé Kuran no forí? Ruza dóri baade baáz maincótti Kuran fora no za. Foillé yó honó bote ek fata, di fata. Aijja Romzan hoóde íba shahrul Quran. Romzan mac íba hoóde Kuranor mac. Dhoóñr dhoóñr alem ókkol ítara adde bóle Romzan ailé waaz nosiyot bon goríyore Kuran loiyóre fori táito. Ek háftar mazé ek hótom, tin dinor mazé ek hótom, di háftar mazé ek hótom. Yáni Romzan cúru ahéri fán baáz maincé 10 hótom goré, baáz maincé fañs hótom goré, baáz maincé tin hótom goré. Zattí zeddúr himmot, Etólla bóli Romzan macór mazé bec hótom goríbolla yián kucíc gorón, daf gorón. نحب رمضان. Kiyólla bóli, لأنه سبب لدخول الجنة. Hóde Romzan fosón gorí de añára, kiyólla bóli, hóde jonnotolla zaibó de yiánor sobob. Ruza rakí de óile, ruza íne cófaris goillé, añáráre jonnotor mazé foóñsaibo. يقول صلى الله عليه وسلم: إن في الجنة بابا يقال له الريان. Hóde jonnotor mazé ekkán dorza asé. Hone hóde? Rosul sallallahu alaihi wasallame. Hóde dorza yiánor nam hóde Ar-Rayyan. يدخل منه الصائمون يوم القيامة. Kiyamotor din hóde ruza raikké de, ítara góli faribó de. لا يدخل منه أحد غيرهم. Ítara baade ar honikka góli no faribó. فإذا دخلوا, ruza raikké de ítara bekkún gólile goi, أغلق, ehón bon gorí félaibo Allar utti dorza yián, فلم يدخل منه أحد, ar honikka bóle góli no faribó. إذن والجنة من أغلى المطالب للمسلم. Jonnot hóde yián aijja añára Allattú tolob gorí de yiánor mazé bicí moónga jinis. Yáttin aró ar moónga nái. Jonnottún aró moónga cis asé né? Nái, wallah. Báfi saidde óile jonnottún aró moónga cis nái. Etolla bóli insánor motlob, gáyot yián honnán jonnotor mazé keéngorí gólibó. Etolla bóli Imam Ahmad bin Hambal rahimahullah tañí hoódde, zedin niki jonnotor dorzar mazé théng di faribá, hédin hoóde aram hoóde yián faiba de. Etodin fán aram hoóde nái. Zetó boc faiba foógoi, zetó bosór faiba foógoi, zedún duk goríba goró, lakin aram hoóñtte, zeéñtte hoóde kodom jonnot di faribá, hédin hoóde raha. Naam, añára Allar ottí yían tuaidde, zedin niki kodom yían añára jonnotor mazé di fariyum, hédin hoóde raha faiyum de. Yían óiye de fodilotor babote, yáni keéngorí añára ruza rakíyum, au niki ruza ibáre kiyólla buli fosón gorí, kiyólla buli muhábbot gorí, kiyólla buli ador gorí, lambár mazé no, muktasaror mazé. Endila hodún cis ódede muktasaror mazé zikir goríbolla sair, ziín niki mufsidat as-sawm. Ruza báñza gode cis ókkol ki ki? Añára de ruza rakír, lekin uán no zani de ruza ki loiyóre báñza goi. Siníleyó hokkán zani ar hodún no zani. Insanottí golot ói táke, boóut dhíla ói táke, ruza dóri baade, lakin íbaye hoói no fare, hál íbar ruza sóiyi asé né, naki ruza batil ói giyé goi. Etolla buli onoráre kessú zanai dibolla buli sair. Awwalan, ziyán niki Hozorot Ibn Uthaymin rahimahullah taala, dhoóñr uggúa alem mori giyé goi, fottí bosór ruza aile mottor héramor mazé waaz nosiyot goittó, endila fotwa dito. Íbaye hoódde, aijja honíkkaye ruza dóijje de óile, endila betaror mazé kessú háfiya goijjé de óile, hoói no fariyóre, au jahel íbaye no zane hukum yían, au niki bola zori honíkkaye hábaiye de óile, ítarar ruza hoóde no báñibo. Buzí faijjó? Misal, aññí cúkkurbaré jumát giyí, jumátti aiccí, fuainde añáre ek goloc faní diyé, aññí eddurór mazé dhok dhok faní guñça há felaiyí. Hái baade fuainde hoór, "Ó bá, tui ruza raikkós, faní keéngorí háiyos, ízan tuáñr ruza sóiyi, kessú no óibo." Rosúlullaye hoódde, "Innama at'amahullahu wa saqah." Allaye hábaiye de, Allaye fiyábaiye de. Ótfayo íbar ruza sóiyi. Ar uggúa manúic íbaye ruza dóri baade físsis há de yían no zane. Hóde ín hodún bakol ókkol, ki óibo, íne fet bóra de cis no, bos gal lari undiri. Eén hoi íbaye ruza dóri físsis 1 kiló háiye. Toi baade ar zone dikkér ar eddurór mazé, hóde tui ruza dóri keén físsis hór? Hóde físsis mana niki? Ói mana. Ízan íbar ruza óibo né? Óibo. Kiyólla íbaye hukum no zane, jahelotor mazé. Íbane ar uggúa manúic ruza raikké. Íbare kafere dóijje. Kafere dóri bola zuri hána hábaiye. Íbaye ruza dóijje no hár, ítara hoódde háile toré eri diyum, no háile eri no diyum. Au sijinot rakí di baade mojbur goijjé háibolla. Ízan íbaye háiye de óileyo íbar ruza no báñibo. Kiyólla íba mukrah, mojbur de etolla. Ízan e tiniyánor mazé ruza no báñibo. Dolil ki ínor? Foóila dolil, zibáye niki foóra félaiye, "Rabbana la tuakhidhna in nasina aw akhtana." Ya Allah, añáráre muakhada no goijjó, foóra félai de óile, golot goijjí de óile. Dusára lomboror mazé zibáre mojbur gorí hábaiye ruza dóri baade, hátta endila wakiya asé de, tuáñre mojbur goijjé kafer uggúa dóriyóre Rosúlullare gail dibolla. Tuñí bordac gorí no fari azab, Rosúlullare gail diyo. Lekin tuáñr dilottí diyo de no, mojburolla buli diyo. Tuáñre Allah yíanor mazé muahaza no goríbo. Endila wakiya óiye Rosul sallallahu alaihi wasallam zobanor mazé sahabi uggúare dóriyóre kafere bicí maijjé dóijje. Ahérottí hoódde, toré ekkán cis loi eri diyum. Rosúlullare añárar muúntu gail dile, toi baade toré eri di félaiyum. Ala ma atakid Ammar ibn Yasir, Hozorot Ammarore. Toi Ammare gail diyé Rosúlullare, gail di baade ítara eri diyé. Toi Rosúlore raiyédde hañdi hañdiyóre. Toi Rosúlullaye lot fairar fusallor ki óiye tottí, "Ya Rosúlullah, aññí aijja ettór dhoóñr guná goijjí, bicí burai goijjí." "Ki goijjós?" "Ya Rosúlullah, tuáñre zedún galali gorí faijjé edún." Toi baade Rosúlullaye hoódde, "Tuáñr dil keén?" Hoódde, "Ya Rosúlullah, mor dil iman loiyóre fura. Mui honó kúci ói gail diyum de no, mui razi ói gail diyum de no, mojbur. Idan Rosul sallallahu alaihi wasallam hoódde, tor imanor mazé kussú no óibo. Allar ottú Kuran nazil goijjé. إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان. Illa zibá mojburot foijjé, ibar kolob hoóde fura itminan, iman loiyóre, iballa kussú no óibo. Etolla hoódde, tuñí ruza dóijjo, honó mujrime, honó kafere, honó zalime bola zori ruza báñgibolla hábaiye de óile, tuáñr ruza hoóde no báñgibo. Endilla uggúa manúic bel góille buli táariyóre, يعتقد أن الشمس قد غربت أو أن الفجر لم يطلع لم يفسد صومه. Ulama kirame zikir gorédde, uggúa maincé iftari gorí félaiye muoror agottí, ar uggúa maincé bel uçí baade yó fuañitta hár roiye, bel uiththé de hoói no fare. Idan ítarar ruza hoóde óibo, kiyólla íte jahil de etolla hoói no fare de, yíanolla buli. Endilla uggúa maincé kuli gorér, atikká beṭáror mazé hoóde kuli gorér de íba feçor mazé giyé faní. Honó sai siti no, golotor mazé, hoóde íbar ruza, لم يفسد, ruza no báñgibo. Kiyólla íba mutaammid no, zani buziyóre gille de no, beṭáror mazé giyé de. Etolla Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, ruza raikkó de óile modmoda bec gorí no goijjó. Yáni modmoda bec gorí no goijjó, kiyólla atikká feçot zaibo de faní, yíanolla buli. Endilla uggúa manúic gúm zaiye, ehtilam óiye, gúmor mazé cóbbanor dikké ruza dóri baade, íba uiththé gúmottí saádde hoóttor addhilla, idan íba ruza raikké de óile ruza kussú no óibo. Kiyólla íbaye nize baze kussú no goré. Ín cóbbanor mazé ehtilam óiye de, íbar ruza sóiyi, ehón uçíyore íbaye janabotor gusól goríbo de. Yíanor mazé ruza no báñgibo. Endilla ar uggúa manúic bibilloi hám bistiri goijjé. Yar baade niki fozoror azan di félaiye. Gaa dúi wokto no fa. Azan di baade gaa dúi faribá, tuáñrar ruza sóiyi óibo. Yíanor mazé kussú betala no óibo. Baaz maincé buzé de, íbaye gaa dúi no fare de óile, maana to hédi ruza no dórar. Hoóde ruza no dórim kiyólla añí gusól gorí no fari. Tuáñr ruza keéngorí óibo? La, yían golot. Idan tuñí masalan kamottí rait gorí aiccó, thaim faiyó górwalír loi milló, mili baade 2 minit no, 3 minit no, gaa dúite zaite zaite azan di félaiye. Idan tuáñr ruza sóiyi óibo, yar baade tuñí azan di baade edda gusól gorí faribá, tuáñlla honó mana nái. Endilla ruza báñge de cis aró, zibá niki ruza dóri baade bibilloiyóre milon, dinor duñjja. Tuñí ruza raikkó, 10 baade bibilloiyóre milló, nauzubillah, ruza loiyóre. Tuáñr ruza báñgi zaibou goi, lakin tuñí kussú háfiya no goríba. Kiyólla Romzanor macor uggúa hurma asé. Íbare tazim gorón, tuñí millói, miliyóre ruza céc goijjó, ruza báñgi giyói, lakin tuáñttí ódede háfiya gorón udda mana. Yar baade ruza íba dóriye diya foribó, yar baade tuáñr uore kaffara yó aibó. Ruza íba eddókottí rakí diyé dé, ruzar macor uggúa ehtiram asé, tazim asé íbar. Lekin Romzan mac hótom ói baade uggúa ruza íbaye dóri diya foribó, yar baade háiṭṭa ruza dóri diya foribó, uggúar fise uggúa. Uggúar fise uggúa, hoówa háiṭṭa. 60. Tuñí uggúa, uggúa, uggúa dóri dóri baade 30 dóijjo, atikká eddin no dóro néki, ar motta noiya cúru gora foribó. Saiyó, noiya cúru gora foribó. Endilla ruza no dóitte uggúa gulam azad gorón bóle. Zamana ibár de gulam nái. Rosulullar zabanar mazé accíl, tabiir zabanar mazé accíl. Ken? Uggúa gulam bazarottú kiniyóre Allar waste azad gorí dór dóile 2 mac ruza dóra no foribó. Lekin añárar zabanar mazé 2 mac ruza dóri diya foribó. Te íba burár duara no óiye de óile, zi mac ruza dóri no farer de óile, no farer de óile, endilla yó no, walla añí no farim, en hoilé yó no óibo. Tuñí dóriyóre, bout dóijjo, tuáñra no farór de óile e halotor mazé. Baz manúic hoiccá, endilla biya cádi gorí baade milibo, mili baade aiyóre cer tuáibo goi. Hóde añí ruza báñgi felaiyí, endilla noiya biya goijjí de folana. Tui háitta ruza de, hóde no farim, keén no faribi de tui? Tottí bol rot asé, hoiccá aijjó tui, keén no faribi de? Hámaká fara foribó, dóra foribó. Íbaye hoódde añí no farir, 60 miskinoré hána hábaiyum. Íbaré hoiyum de tolla buli, 60 miskinoré hána hában mana, ubálla buli jaiz de, zibáye bout saiye toó no farer de óile, íballa buli 60 miskinoré hána hában jaiz. Ín honnín, zetará niki ruza rakí baade bibi loiyóre mille de óile. Dusára lombor mazé ruza báñgi zaiboi, báñgi zaiboi de ki loiyóre? Háfiya goillé zani buziyóre. Íbaye ruza dóijje, yar baade hár monot uiththé nu ruza raikké de, toó baade yó hár roiyé. Ízan ruza báñgi zaiboi. Endilla ekkán wakiya asé, kitabor mazé zikir gorédde, uggúa maincé bóle anguror sóra uggúa loiyé. Anguror sóra háite háite íbattú monot nái. 20 30 há felaiyé. Ezzone aiyóre hoódde, tui ruza raikkós? Íbaye hoódde, mui 30 háiyum de ruza no báñge. Ehón hoó aró uggúa háiye. Ahér íba loi fura dom ehón hoó. Háiye de óile, ízan uggúa íbaye íbar ruza céñc goijjé. 30 háiye de íne ruza no báñgibo. Yáni íbaye buzonor mazé keén, 30 ye no báñge, uggúa íbaye báñgibo de niki? Ehón hoódde. Ízan tuñí zibá zani mottor háiyo, íbaye ruza céñc goijjé de. Agottí háiyo de, íne ruza kussú no goré. Te endilla cúñça hon ruza báñgi zaiboi, fúkka hon ruza báñgi zaiboi, endilla nucúk don ruza báñgi zaiboi goi. Ín bekkúne ruza báñgi fela, endilla honíkkaye ruza dóri baade báñgi de óile, íbattú Allar hañsé toba gorón, istigfar gorón, afsus gorón, fercani on, yar baade ruza íba ar motta íbar uore wajib dóri don. Dusára lomboror mazé ruza báñgi zagói de ciz, ze uggúa insane nizor cáhwot loiyóre kálaiyé de óile, yáye hoóde ruza báñgi zaiboi. Masalan, juan hále, íbaye ruza dóri baade yó, íbattú bura kiyalor mazé giyé, toi baade íbattú etunor mazé, nauzubillah, inzal óiye. Inzal óiye de óile, íbar ruza hoóde báñgi zaiboi goi. Yar baade Allar hañsé endilla istigfar, toba gora foribó. Au masalan, íbaye ki goijjé, bouwor fáñti neiṭṭe. Neiṭṭe dére íbaye no mile, bos bouwore, yáni eb no goijjé, ín hodún masala, bukot loiyé, yar baade suma diyé. Toi íbattú etunor mazé inzal ói giyé goi. Yáha ruza hoóde báñgi zaiboi goi. Lekin íbattú kaffara uba no foribó. Zibá niki 60 ruza dóri diya fore, íba hoóñtte mile de óile. Íba no mile, sirif, yáni bukot loiyé, au niki suma diyé. Íbar cáhwot bicí giya gorom buli, edduror mazé íbattú baár ói giyé goi cáhwot. E halotor mazé íbattú guná óibo, ruza báñgi giyé de yíanolla ruza íba dóri diya foribó, endilla Allar hañsé toba istigfar gora foribó. Endilla ruza báñgi zagói de, zibá niki gulkus bore, biyaramma dattahana giyé, toratori gulkus diyé. Zehón gulkus diyé, íbar ruza báñgi giyé goi. Ar uggúa diyé biyaramma sukkar bicí óiye buli, dattahana zaiyóre sukkar saibolla tura gorí loo loiyé, hoóde íbar ruza no báñgibo. Ziyattáran loo loiyé, yían bicí hom, yíane hoóde ruza no báñgibo. Endilla ar uggúa manúic íbattú loo bicí giyé goi, yá nakottú, yá galottú, yá gattú. Toi dattahana giyé mottor loo bora foribó en hoiyé dattore. Hoóde ehón loo, honíkkare dhaka loo dibolla, yar baade íbare loo boijjé. Loo boijjé de óile íbar ruza báñgi zaiboi. Zibá loo diyé, íbar ruza yó báñgi zaiboi. Etolla buli ruza dóriyóre hoóde keén dinor mazé loo no don. Dile mooror baade iftari gorí baade don. Lekin mojbur óiye de óile, ken mojbur? Masalan, añár bái uggwá hádis óiye gari loi. Te tunor mazé, dattahánar mazé hoódde, tuáñrar biyaraimmaré soódde óile ehón loo diya foribó. Ruza óile ruza, tuáñra loo no dódde óile añára biyaraimmaré elaj gorí no farir. E tunor mazé mojburan loo diya foredde óile ibattú guná no óibo. Kiyólla ubar hátar ekká da, insán iba hátarar mazé asé. Allah baade ibaye basaibólla buli sar, e halotor mazé loo di faribó, mana nai. Amma daktorore en hoódde óile, yani biyale dile fariyum, en hoódde óile dinor mazé no diyére biyale loo don bála. Amma zibá biyaraimma asé ibáre de hámaká loo ehón bóra forer, bóijje niki ibar ruza céc ói zaibói. Endilla ze maiyafuain héd óibo, nifas óibo, ítarar ruza yó báñgi zaibói. Yani ken, uggwá maiyafua Romzan aiccé, héd óiye, maiyafua íballa buli jaiz ruza no dóribolla. Ruza dóron íballa guná óibo aró. Endilla gura hálas óiye, maiyafua íballa yó jaiz ruza no dóron. Zedin fak óibo, edin ruza dóra foribó. Masalan, uggwá maiyafua ruza dóijje, mooror agottí héd óiye, yani gusól óiye diri, mooror adá gónta agottí, te íbar ruza ken óibo? Hoóde íbar ruza báñgi zaibói goi. Ar din ruza íba dóri diya foribó. Háli íba iftari goríbo né? Hoóde iftari no goríbo. Kiyólla? Hoóde Romzan macor hurmot asé. Mac íbare ehtiram gora foribó. Masalan, uggwá maiyafua ruza raikké, zuhuror baade gusól óiye, zuhuror baade héd óiye, háli íbaye bát há félaibo né? Hoóde no háibo. Rakí dibo, ikká táibo, moorottú iftari goré fán gorí iftari goríbo. Tarfor din loti, biínna loti háfiya gorí faribó de. Zedin ruza raikké, hedin hoóde ihtiraman lishahr wa hurmatan lishahr, hoóde iftari no goríbo. Endilla ze manúic uwáye matátti hodún loo no taniya, cíañ bogara hoóde, endilla ruza dóri baade cíañ bogara óiye de óile, íbar ruza báñgi zaibói. Zibáye bogara íbar ruza yó báñgibo, zibáye goijjé íbar ruza yó báñgibo. Yani dini zonor, mallumoró, ubaró. Mallum mani zibá bogara óiye, íbaye loo tanibo de gale, íbar ruza yó báñgi zaibói. Kiyólla Rosul sallallahu alaihi wasallame hoódde, "Aftara al-hajimu wal mahjum." Hajim, mahjum, dini zonor ruza báñgi zaibói goi. Endilla ar uggwá manúic zehón loo neille, nakottí loo neille, au niki dat báñgi, datottí loo neille, íbaye hoóde ruza no báñgibo. Hotfaiyo, nakottí loo neille de óile ruza no báñgibo, datottí loo neille de óile yáyo ruza no báñgibo. Ar uggwá manúic hoo goijjé, ruza no báñgibo. Ar uggwá maincé át gola diyére bola zuri hoo goijjé, hoóde íbar ruza báñgi zaibói. Yián Rosulullar hotá. Hádisor mazé aiccé, "من ذراه القيء وهو صائم فليس عليه قضاء، ومن استقاء فليقض." Masalan, tuñí fet fáre fán háiyo fúañtta. Zuhurottú no, 10 baze bicánot tái no faror. E duror mazé hoo gorí di félaiyo. Kussú no gorí óriya, hoo gorí di félaiyo, tuáñr ruza sóiyi asé. Ar uggwá manúic hoo goráni aiyér, no gorér, gorér, no gorér, bola zuri át gola diyé. Au oñl gola diyé, hoo, kiyólla toklif fadde. Íba hoódde hoo goittó somot no goromor, bola zuri gorom mane aram fam. En hoo oñl gola diyére hoo goijjé de óile, ítar ruza báñgi giyé goi. Nize baze hoo goijjé de óile báñgi zaibói, amma endilla hoo goráni aiyé de íbar mazé ruza no báñgibo. Yián Rosul Akram sallallahu alaihi wasallam tañí hádisor mazé boyan goijjé. Endilla sef, insanottí sef aiyé, hál sef ine ruza báñgibo né? Hoóde no báñgibo. Illa bicí gorí joma goríyore gili félaiye de óile, e halotor mazé sai siti goijjé banibo. Tura gorí sef aiccé gillo, yiánor mazé hoóde ruza no báñgibo. Amma zibá letto aibo, letto aile íba hoóde tuáñttí keén gorá foribó? Baáre félai diya foribó. Letta gili no faribá. Insane no fare, betarot gili giyé goi, hono sai siti no. Íballa buli maf. Amma tuñí letta sai sitiyore gilodde óile tuáñr ruzar uore hótora asé. Endilla miswak goron, sunnot, ruza dóri baade. Miswake ruzare kussú no gore, bolkin aró suwab faiba ruza dóri endilla miswak. Baz maincé asóror baade miswak mana gore, mana nai. Rosul sallallahu alaihi wasallame ruza dóriyore biinna yo hazinna endilla miswak goijje. Baz maincé hoóde zuhuror azan de fán, au asóror azan de fán, yar baade hoóde mokru miswak goron. Yián golot. Tuñí zuhuror baade yó gorí faribá, biinna yó gorí, asóror baade yó gorí faribá, tuáñlla buli mana nai. Endilla ziín niki etor kúcbu asé, iín ruza dóriyore istemal gorí faribá. Illa hoóde zibá bukúr asé, maincé Arbi ókkole bukúr no duwa, bukúr íba tuñí nize baze nakot diyore thani no faribá. Íba thanot dóile bóle feçot za, íba ki gorí ruzalla buli hótora, yián hoóde golot. Endilla gorí no faribá. Amma durótti aiccé dé óile mu muckila, endilla etor diyé dé óile yá yó hoóde ruza kussú no óibo. Endilla aijja tuñí dhak dholibólla ruza dóri dholi faribá né? Hoóde faribá dholiyóre. Bos uán saá foribó, innu tuáñr zibá niki gola asé, golar bútore no za fán. Hálgor mazé no foóñse fán. Yáni thuñçalar mazé no foóñse fán. Tuñí dhak dhoilló dé óile dhak dholi faribá, furca majun loiyóre mana nai. Lekin tuñí dhooró dé óile tuáñr thuñçalar mazé zaibo buli no goijjó. Miswak goró, aró bála. Endilla sukór biyaram óiye, hanot biyaram óiye, háli báiye dabai di faribó né? Baz maincóttu ruza dóriyore han thontona, nak thontona, endilla suk thontona, toi di faribó né? Hoóde dabai di faribó, yiánor mazé hoóde mana nai. Hátta niki baz woktór mazé íbaye diyé dé óile golar mazé Iínor miçá adde tita faiyé dé óile, sef zen fálai de, endilla fálai dibo, honó ruzar mazé taasir no goríbo. Kiyólla, hoóde hán adde endilla suke, iín hána foóñse de zaga no. Iín hána hade zaga no. Etolla buli hoóde dile dabai sukot adde hánor mazé di faribó, jaiz. Amma zetará niki ya feçor mazé lai lagaiyóre feçottí asir hába, endilla kussú de, háli báiye ruza báñibo né? Naam, báñibo. Kiyólla íba meedar mazé foóñse de, keénnu galottí diye fán. Íbaye ruza báñgi félaibo. Ótfai onora, ya baz maincóttu biyaram óile galottí hábai no fare. Íbare ki goríbo? Feçottí dibo. Aró boóut zaga asé endilla de de. Íntí diyóre hána foóñsar dé óile feçor mazé, yá yó ruza báñgi zaibou goi. Endilla hoóde insánottí robu asé, robu táile hál zibá bakkák asé, bakkák íba istemal gorí faribó né? Fúñe de áu niki mare de nakor mazé, acán íbar zibá niki bakkák dile íba kussú aram fa. Hál íbaye ruza báñibo né? Hoóde íba ruza no báñibo, íba istemal gorí faribó. Aksar maincóttu niyacor biyaram asé. Bakkák íba no loile biyúñcor dilla ói zagói. Ízan íbaye e bakkák íba loi faribó ruzar mazé, íbar ruzalla buli kussú asór no óibo. Endilla cocma né ki hoó de, cúrma. Sukor mazé cúrma dile maincé, yáni ruza báñgi zagói en hoitó sa. Hoó de tuñí dinor mazé di faribá, lekin no diyóre raitta doódde óile, yían hoó de bicí behétor bála. Endilla ziín niki maiyafuainde moódi de, hál moódi di faribó né ruza dóriyoré? Hoó de di faribó, ruza loiyoré, ín loiyoré honó asór noóibo moódi dile. Endilla, masalan, tuáñre indicí maribólla sar, indicí maribó de bolaibólla no, hánat dóilla íba no, endilla indicí marer rokom mazé. Hál mari faribó né? Hoó de ruza dóriyoré mari faribó, íba yó hoó de mana nái. Endilla maiyafua uggúaye salor rander, nun adde moris saibólla buli ikki gorí zul loiyoré zilor mazé diyé. Zilot di baade hái félai no faribó, félai diya foribó, íballa buli jaiz, yá íbar ruza sóiyi óibo. Yíanor mazé mana nái. Ar uggúa manúic bibiré suma diyé ruza dóri baade, cáhwot loi no, adore bos, hál íbar ruza sóiyi óibo né? Naam, di faribó, yíanor mazé ruza kussú noóibo. Illa íbar cáhwot laijje dé óile, loijjé de óile, yíanor mazé hótara asé de. Amma endilla uggwá adore zeén niki, tuñí manúic uggwá lofaiyó, adore suma no do, endilla bibire suma diyó de óile, kussú no óibo. Rosul sallallahu alaihi wasallam endilla Aicáre ruza dóri baade suma diyé de sabut asé. Endilla burá manúic uggwá aiccé, suma di faribó né fusár loiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallame kussú no óibo en hoiyé. Ar uggwá hoicca manúic aiccé, íbare jaiz no de. Hoicca ware jaiz no de, ar hoicca ware en hoiyé, tor nofsore tui basa faribi né? Yián fusár loi. Ze nofsore basa faribó, suma dibar cót cáhwat loi no di, ende de óile di faribó, amma cáhwat óile di no faribó. Burá manúic ware kiyólla mana no goré de, íbattú cáhwat hodin mori giyé goi. Kussú nai, íbaye dile no dile eddilla. Amma hoicca ware dile kiyólla, íbattú asór óibo. Ízan íballa buli endilla mana, amma burá óile íballa mana no. Eddúror mazé añí hótom gorír. Allah subhanahu wa taala fúnni de yíanor mazé amol goríbolla bekkúnore toufik douk. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.